Tere, väike sõber! Mina olen Palingu. Täna räägin sulle, kuidas mõmmi sai teada ühe suure saladuse. Oli laupäeva hommik. Mõmmi ärkas üles. Mõmmi, tule siia, hõikas emme teisest toast. Mõmmi läks vaatama. Emme ja isa olid riidekapi juures. Kapi uksed olid lahti. Riided olid kõik laual. Mis te teete? Küsis mõmmi. Me koristame, ütles emme. Üks väike asi iga päev. Kapis on liiga palju riideid. Mõmmi vaatas lauale. Seal oli üks roosa hommikumantel, üks suur sinine puhver ja siis midagi väga pisikest. Mõmmi tegi suured silmad. Vaata, isa, pisike sokk. Sokk oli nii väike, väiksem kui mõmmi käpp, pehme ja kollane. Kelle oma see on? Küsis mõmmi. Emme ja isa vaatasid teineteist. Emme naeratas. See oli sinu oma, mõmmi, kui sa olid päris pisike. Nii pisike, et sa mahtusid emme sülle ühele käpale. Mõmmi ei uskunud. Kas tõesti? Tõesti, ütles isa. Mõmmi vaatas väikseid sokke. Siis vaatas oma jalga. Tema jalg oli palju suurem. Aga miks need sokid kapis on? Küsis mõmmi. Need on liiga väikesed. Emme istus mõmmi kõrvale. Mõmmi, kuule. Varsti tuleb sinu juurde keegi. Päris pisike keegi. Sinu väike vend. Mõmmi pilgutas silmi. Vend? Jah, ütles emme. Üks pisike karu. Ta tuleb mõne kuu pärast. Sinust saab suur vend, lisas emme. Ja need sokid, need lähevad temale. Mõmmi vaatas pisikest sokki, siis pisikest mütsi, siis pisikest kombinesooni. Need olid kõik kunagi tema omad, aga nüüd lähevad ta väiksele vennale. Mõmmi mõtles. Aga kus ta magab? Sinu vana kiige sees, ütles isa. Sellepärast me koristamegi, et tema asjadele oleks ruum. Mõmmi vaatas riidekappi. Üks riiul oli juba tühi, teine veel täis. Kas ma saan ka aidata? Küsis mõmmi. Muidugi. Emme andis mõmmile pisikese mütsi. Pane see kasti. Mõmmi pani. Hoolikalt. Siis sokid. Siis kombekas. Iga asi läks kasti. Kast oli lõpuks täis. Pisikesi pehmeid asju. Mõmmi vaatas kasti. Need on kõik tema omad nüüd. Jah, ütles emme. Mõmmi mõtles hetke. Siis jooksis oma toa juurde. Ta võttis oma kapist väikse pehme kaisukaru. Tilluke karu. See oli vana, aga pehme. Mõmmi tõi selle emme juurde ja pani tillukese karu kasti peale. See on ka vennale, ütles mõmmi. Emme silmad läksid soojaks. Isa silitas mõmmi pead. Sa oled juba päris suur vend, mõmmi. Mõmmi naeratas. Suur vend. Sel õhtul lebas mõmmi voodis. Ta mõtles pisikestele sokkidele ja pisikesele kastile ja pisikesele vennale, kes varsti tuleb. Ja mõmmi mõtles, minust saab suur vend. Ma pean eeskujuks olema enda väikesele vennale. Ma pean teda õpetama. See saab nii vahva olema. Head ööd, väike sõber. Homme küsi emmelt või isalt, milliseid pisikesi asju nemad sulle hoidsid, kui sa olid päris väike. Sinu Palingu.